EFM-i filmitudengitele valmistab suurt nördimust Eesti Filmi Instituudi suhtumine filmikunsti erialasse. Teadagi võrdles Edit Sepp meie filmikunsti eriala TikTokide tegemisega. Ma nägin sellest, et siin on mingi dissonants, et kui hakatakse vaatama TikTokis nagu audiovisuaalset mõtlemist ja samal ajal ei käida meie esilinastusel nagu filmidel, siis ei tundnud nagu õige, kus filmi instituudi siis pilk on. Problemaatilise teema taustava PFM-i vilistlane ja tudengi Oskari võitja German Kolub. Miks siis Eesti Filmi Instituut ikkagi tudengid ei toeta? Uurime EFI nõukogu liikmelt Ilmar Raagilt. Kui me näeme, et ühel hetkel filmi vaataja otsustab, et ta vaatab ainult TikToki filme ja üldsegi mitte muid pikemaid filme, siis ei ole ju küsimus selles, et filmi vaataja on loll. Et noh, võibolla oleme meie filmitegijad ise midagi kahe silma vahele jätnud. See ettevalmistus, et üldse tulla katsetele, esitada oma portfoolio, kõik see läbida ja nüüd 4 aastat ennast niimoodi pühenduda, et see ei ole see sama pühendus, mis on näiteks sotsiaalmeedia appi videote loomine. Hea TikToker ei ole hea YouTuber ei ole hea vlogger, hea game'i Twitch streamer ei ole hea, ma ei tea, mingisuguse magavate tüdrukute streamer. OnlyFansi sa võid ka teha, aga see ei tähenda, et sa hea TikToker teed. Et kuna need on juba eraldi asjad, mis lähevad ühe umbrella nagu terminalle, siis film on sellest umbrella terminist veel suurem. TikTokide tagant ilmneb aga suurem probleem. Tudengid tunnevad, et Eesti Filmi Instituut ei toeta neid piisavalt. Nad ei rahasta enam BFM-i diplomifilme, vaid seda teeb eraettevõte. Puudust tuntakse ka debüütfilmide voorust, noortele suunatud koolitustest ja mentorlusprogrammidest. Saame aru, et see, et professionaalsed filmitegemist toetav fond, toetab haridust, see on maailmas olnud pigem haruldane ja noh, seda üldiselt ei tehta. Euroopas on olemas ka need talendiprogrammid, mis on just mõeldud nendele, kes just tulevad koolist ja nende riik toetab neid, kes on just tulnud välja, sama nagu noored talendi programmidega. Professionaalsed filmitegijad on valmis üksteisel kõrisid läbi lõikma, kuna FBI eelarves on liiga vähe raha. Siis nendes prioriteetides ikkagi otsustatakse, et ka diplomifilmitegijatel tuleb üliõpilastel astuda see päris viimane samm ja minna sellesse metsikusse päris maailma, kus tuleb kõikide teistega võrdselt kandideerida. Instituut tahab olla nii-öelda inglise sõnast nagu kind noorte filmitegijate vastu. Ma arvan, see oleks nagu tore esimene samm nagu tulla ja tutvuda meiega. No ei tea, mis tulevik toob. Võibolla tulevikus tehisintellekt areneb. Me ei teegi filme. Keegi kirjutab arvutisse, mis stsenaariumi sisse, siis me ei tea ole üldse vaja enam. Edit Sepp väitis toimetusele telefoni teel, et tema pole võrdlus TikTokiga toonud. Kaamera ees intervjuud ei soovinud ta anda. Jääme siis ootama, kas järgmise Oskari võidab Franz Malmsten või Roosa Banaanike.